Qırımda Quran-ı Kerimni ezberden oqumaq, yani afuzlıq ustalığı ğayrıdan tiklene. Soñki vaqıtta yarımadamızda genç afuzlarnıñ sayısı artmaqta. Üç yıl devamında Hurman medresesinde İslâm dininiñ esaslarını ve Quran oquvnı ögrengen üç qırımtatar gençi bugün yüksek afuz unvanına nail oldılar. Tantanalı tedbirge afuzlarnıñ ana-babaları, medrese talebeleri, Türkiye Diyanet işler idaresiniñ temsilcileri teşrif buyurdılar. Bu merasim Qırım musulmanlar müftiyatı tarafından teşkil etildi. Bugün, şu mubarek cuma kününde, Qırım musulmanları diniy idaresine bağlı olğan Qurman afızlıq medresesinden mezun olğan üç tane balamıznıñ afızlıq merasimidir. Yani olar Quran-ı Kerimni soñuna qadar ezberlep çıqtılar ve bugün de özleriniñ Quran oquma maaretini, ustalığını bizlerge körsetecekler, Quran-ı Kerim aqqında bilgi berecekler. Bizler, yani jüri ve cemaat bunı taqdir etecek, bir qıymet kesecek buña ve soñunda da mukâfatlar berilecek. Yani bu üç tane gençimiz afız unvanını qazanacaqlar ve inşalla Vatanına, milletine, dinlerine faydalı olacağını biz ümüt etemiz. Saat on ekiden soñ Aqmescitniñ Kebir camisinde genç afuzlar Devlethan Muratov, Ahmet Asanov, Suleyman Salâdinov öz yüksek ustalıqlarını kösterdiler. Bismillâhirrahmânirrahîm. Ya eyyuhel muzzammil. Olar içün Quran-ı Kerimni ezberden oqumaq endi ömürniñ bir esası oldı. Afızlıqı bir buçuq yılda tamamladım. Seniñ içün Quran oqumaq nedir? Quran oqumaq, bu, yani, ilimdir, yani gerçek ilim Quran oqumaq ve, yani, ayata keçirmek, Qurana köre yaşamaq, bu Quran oqumaq, yani sadece Quranı kitaptan oqumaq değil de, ayatta, onı hayata keçirmek ve yaşamaq. Ezberden oqumaq qıyın değil, amma er zaman tekrar, tekrarğa muhtac var. Çünki tekrar olmasa, unutula. Er zaman tekrar edilse, o soñra unutulmay. Önceden bütün müslümanlara, soñradan bizim halqımıza Qurana daa çoq önem vermeye, çoqça oqumaya ve oña köre yaşamaya. Böyle tedbirlerde bulunğan soñ, genç neslimizniñ bir qısmı dinimizni doğru şekilde kütkenini körip, yüreklerimizde, elbette, quvanç ve baht duyğuları peyda ola. Dilâver Seydametov, Dilâver Kurtbulatov, haberler.